4. oktobar. Šta je glavni uzrok nevolja naših i na koji se način najbrže možemo od njih izbaviti? Iz žitija prepodobnog Amona. Dokle Adam i Eva življahu u raju, pre svoga grehovnog pada, oni nisu znali niti za bolesti, niti za kakve bilo nevolje i napasti, te su u blagovanju dane svoje provodili. Ali čim se grešiše, snađoše ih i bolesti, i nevolje, i napasti svakovrsne. Imam utisak da bismo se iz ovoga morali uveriti da se glavni uzrok nevolja naših krije u grehovnosti našoj i da bismo stoga, čim se nađemo u iskušenju, trebalo pre svega da pomišljamo na grehe svoje i na ispravljenje života našega. Nažalost, na delu mi postupamo potpuno suprotno. Kada nas sustignu kakva nedaća, mi ne razmišljamo o gresima svojim, nego se bacakamo na sve strane, očajavamo ili najzad ištemo pomoć od raznih ljudi. A posljedica ovakvog našeg postupanja je ta da nas iskušenja ne napuštaju, da je tuga naša sve veća i mučimo se sve više i više. Kada bismo se međutim urazumjeli u vreme nevolja naših, kada bismo ih pripisali pre svega svojim gresima, kada bismo ih doživjeli kao zasluženu kaznu za te grehe, kada bismo se postarali za ispravljenje svoga života, bilo bi drugačije. Tada bismo se sa Bogom pomirili i nevolje bi nas napustile. Jednom neki roditelji dovedoše prepodobnom Amonu svoga sina, koga beše izujedalo pobesnelo pseto. Dete već pokazivaše znake besnila, ono samo sebi rane ugrizanjem nanošaše i veoma se mučaše. Otac i mati padoše pred noge svečeve i stadoše ga moliti da isceli nemoć sinovljevu. No Amon kaza: zašto me opterećujete time? Uzalud me molite da učinim ono što prevazilazi snage moje. Bolest i isceljenje vašega sina su u vašim rukama. Recite, zašto ste onoj ubogoj udovici vola ukrali, u tajnosti ga zaklali i pojeli? Vratite joj dakle drugog živog vola i sin će vaš ozdraviti. Čuvši to, roditelji obolelog deteta se uplašiše, ispovediše pred svetim svoje zlo delo i zakleše se da će udovici nadoknaditi ono što su ukrali. Tada se prepodobni pomoli, iscijeli dete i otpusti ih da idu s mirom. Oni se s radošću vratiše domu svome i odmah dadoše udovici svoga živog vola umjesto onog što su ga ukrali. Iz ovog kazivanja shvatamo da nas nesreće uglavnom popadaju kao kazna za grehe naše, a otkriva nam se istina da smo radi izbavljenja od nesreća treba pre svega da razmislimo o svojim gresima i o ispravljenju našega života. Šta je naime kazao Amon roditeljima ovog nesrećnog deteta? U vašim je rukama i bolest i isceljenje dečakovu. Dobrim zagladite zlo delo koje beste učinili i iscelit će se vaš sin. I kako se sve završilo? Čim roditelji čistosrdačno priznaše svoj greh, istoga trena ozdravi njihovo dete. I zato ćemo i mi u nevoljama postupati onako kako su se poneli ovi roditelji. Pripišimo pre svega nedaću koja nas je snašla kazni za grehe naše. Pokajemo se zbog njih, zamolimo Gospoda da nam podari oproštaj, zagladimo ih koliko god možemo delima dobrim i tada će nam, nema sumnje, Gospod pokazati milost svoju, te će nas ili sasvim izbaviti od zala koja nailaze na nas, ili će nam makar dati snagu da ih dobrodušno i sa svakim trpljenjem podnesemo, što će također za nas biti velika milost Gospodnja. Amin. Mnogi ljudi po neznanju više se trude kako će ublažiti muke u starosti i predsmrtnoj bolesti, nego li kako će se izbaviti od muka adskih u životu posle starosti i smrti. Beše tako neki neoženjen čovjek, veliki srebroljubac, koji iz godine u godinu sve sa jačom strašću sabiraše sebi nepotrebna bogatstva. kad su ga pitali na šta se trudi toliko i sabira blago koje je suvišno za njegov život, on odgovori: sabiram za starost. Ovo će me blago lečiti i hraniti u starosti i bolesti. I zaista slutnja se njegova obični. U starosti ga spopade teška i dugotrajna bolest. On je razdavao ušteđena blaga lekarima da ga leče i slugama da ga čuvaju i hrane. No, blago se istroši, a bolest se produži. Lekari i sluge ga ostaviše i on pade u očajanje. I susedi mu dodavahu nešto hleba do smrti, a po smrti sahranjen bi o trošku opštinskom. Na što je namenio bio svoje blago, na ono je i dao. Bog mu je učinio po volji i poslao mu bolest o kojoj je on govorio i za koju je veliko blago pripremao. Sve blago njegovo ipak nije moglo da ublaži muke njegove u ovom svetu, a čime li će ih on tek moći ublažiti u onom? Čime, kad nije poneo sa sobom ni vere, ni nade, ni milosrdnih dela, ni molitava, ni pokajanja, nego vide čoveka usopšeg u velikoj rajskoj slavi i upita ga čime se on udostoji te slave. Odgovori čovek: ja sam u zemaljskom životu bio najemnik jednoga zlotvora koji mi nikad nije najam plaćao, no ja sam sve trpeo i služio do kraja s nadom u Boga. Vide i drugog još u većoj slavi i kad ga upita, odgovori onaj: ja sam bio gubav i do kraja prinosih Bogu blagodarnost za to. A onoga koji gomilaše novac za bolest u starosti nikad niko ne vide u slavi rajskoj u onome svetu. Suzdrcanje. Da suzdrcavam kaznu Božju kojom bi kaznjen car Ozija, i to kako se u svom visoku umlju približi Ozija s kandionicom oltaru Božijem, kako mu na jedan put izađe guba na čelo.